Tere päevast, head kauplejad! On kolmapäevane päev ja see tähendab siis ühte lihtsalt asja meie jaoks. See tähendab seda, et järgmised pool tundi räägime me siit Admirali peakontorist Eestimaalt Tallinnast. Sellest, kuidas kaubelda edukalt ja üleüldiselt arutame, mis turgudel toimub ja räägime kauplemispsykoloogiast ning täna. Tänane teema siis, millele peatuma jääme, on siis see, kuidas edukalt kaubelda kasutades toetus ja vastupanu tasemeid. Ja vastupanu toetus ja vastupanu tasemed on siis kindlasti sellised asjad, millest te kõik olete kuulnud ja on nad sellised mõneti lahk helisid nii-öelda tekitavad sõnapaarid, et kas need tasub kasutada või ei tasu kasutada. See on küsimus, mis võib tihti peale tekida nii ühel kui teisel kaupleja, eriti kui tegu on algaja kauplejaga ja sellele see on ainult üks nii-öelda küsimustest, mida me siis täna ära vastame ja mida me siis käsitleme, aga üleüldiselt räägime siis täna sellest, juhatame sisse, mis asi on, räägime erinevatest strateegiatest, vaatame korra live graafiku ning räägime ka indikaatoreid, millis indikaatorid on võimalik toetus- ja vastupanu tasemetel kasutada ja siis mõned vihjed, kui need toetus- ja vastupanu tasemed siis murtakse läbi lähitulevikus läbi seda informatsiooni, mida siin võite lugeda meie kodulehel. Ma hakkan seal pikalt peatuma, see lihtsalt läistab seda, et kokkumine on sisaldab ennast riski. Ja mina olen siis päevakaupleja Pattern and Momentum in Break and Retesti ja selliseid päevasiseseid liikumisi kauplen. Mina sisuliselt on tegu kahe setupiga, mida ma igapäevaselt jälgin, presenteerivad ennast sisuliselt igapäev turgudel ja seda ma siis neid mis analüüsin ja kauplen. Ja Mirror Markets, see on siis väga hea Forex makler, annab kauplemises 8000 finansinstrumendi, 20 riisis, distanseeritud kõik võimalike finansasutuste poolt ja madalad kulisi vahed eurust ja DAX, kui on kaks paari, mida te näiteks soovite kaubelda, on eurust ja DAX on väga hea spreadiga ja MT4, MT5, parimad kaubelda platformid, et kõik on teie enda kätes, aga jah, nagu ma juba mainisin, me kõik oleme kuulnud toetus- ja vastupanu tasemetest ja see on hästi lihtsasti siis nii-öelda eluline näide, et kui keegi meid toetab, siis me tunneme ennast hästi ja kui keegi hakkab meile vastu, siis tunneme ennast nii-öelda kehvasti või siis natukene segaselt, eks ju. Ja sisuliselt ongi tegu, et kui keegi siin segab, kui mind toetavad, näiteks kui ma tahan osta ja mind toetavad teised ostjad, siis ma tunnen ennast hästi. Kui ma tahan osta ja mind lükkavad müüjad vastupidiselt, siis vastupidis suunas, siis ma ei tunne ennast nii hästi, et mul meeldib kauplemist võrreldes päris eluliste näidetega. Ja mis on siis toetustase? Toetustase on siis selline mitte kindel hind, vaid hinna vahemik alati, et seal ei ole kindlasti, et nüüd EURJPY, EJ on 120 ja näiteks 10 on täpne toetustase, on vahemik alati, et ei tasuks mõelda, et nüüd üks kindel nii-öelda by pip ei ole kunagi toetusega vastupanu tase, aga mis see siis tähendab ongi see, et see kui see on mingisugune hinnatase, millelt siis hind pidevalt põrkub ja see ei suuda sulguda allpool seda ja mida suurem, mida rohkem ta sealt nii-öelda vastu põrkub, seda tugevam on see tase, niimoodi on üldiselt turgudel, turud käituvad umbes niimoodi
Ja täpselt samamoodi nagu vastupanu tase on siis see, et ütleme, et sul on mingi takistus, kus sa üritad üle hüpata, aga nii kui sa hakkad hüppama, siis tuleb ta nii-öelda sulle veel vastu, et sa ei saagi tast nii-öelda üle hüpata. See on nagu lagi, et see tähendab seda, et sa ei julge päris vastu hakata sellele vastupanu tasemele. Ja sisulist küsimus ongi, et kas nad on abiks ja kas neid võib kasutada ja vastus otse loomulikult võib kasutada, kui sa saad sellest aru ja kui see on sinu poolt siis läbi testitud, oled sa läbi ajaloo saanud aru, kuidas need toimivad ja sul on lihtne aru saa, kuidas strateegia või kuidas vastupanu tase nii-öelda võib siis öelda vastu hakkab hinnal, eks ju. Aga need on siis sellised võtmetähtsusega levelid, mida rohkem seal kokku langemust on teiste asjadega, näiteks psühholoogiline number 120, EJ ja siis näiteks vastupanu tase, näiteks mingi selline ajalooline tase. Noh, põhimõtteliselt ma räägin siin nendest ajaloolistest tasemetest ja sellistest pikaajalistest support and resistance zoonidest. Mina isiklikult ei kauple nii-öelda toetus ja vastupanu tasemeid. Ma võin neist küll rääkida. Mul on nagu me kõik kauplejatena kaupleme siis oma uskumusi turgudel, et kui keegi usub, et aastast 2008 näiteks vastupanu tase mängib ka täna suurt rolli ja ta näiteks müüb vastupanud aset sealt, näiteks näeb, et seal 2008, 2011, 2015 ja 2019 on selline tugev toetustase ja ta arvab, et see on tõsi ja ta on selle läbi testinud, siis see palun väga, see on tema nagu tõsi ja tõde, et seda võibki kaubelda. Mina isiklikult ei usu sellistesse ajaloolistesse tasemetesse. Mida mina usun on nii-öelda, aga see ei pruugi olla tõsi, sest igal inimesel turgudel on oma arvamus ja igal ühel võib olla nii-öelda õigus lühiajaliselt või pikaajaliselt või iga inimene võib mõelda, et mul on nüüd õigus tänu sellele, et see ongi see tase ja näed kui ilus seal põrkuseks. Tegelikult seal võib olla mis tahes põhjus, et me nagu we create stories in our minds on põhimõtteliselt turgudel selline, mida kõik inimesed teevad, eks ju. Aga jah, mulle endale meeldib nagu mõelda niimoodi, ma ei mäleta, mida ma sõin kuu aega tagasi või mida ma sõin 3 nädalat tagasi, eks ju. Aga ma mäletan, mida ma sõin eile ja võibolla isegi üle eile. Ja mina isikult usun, et nii-öelda turgudel selline hind põhimõtteliselt ka, et teda väga ei huvita, mis toimus 2008 aasta või 2011 või mis iganes, eks ju. Et hind põhimõtteliselt mängib selliste recent zoonidega ja tasemetega. Et mina isiklikult usun seda ja seda ma peegeldan enda kauplemises ka. Aga miks need tasemed siis tekivad ongi väga lihtne, et seal on lihtsalt suur arv tehinguid. Eks siis näiteks ütleme, meil on kaks sellist toetustase, siin on vastupanutase, siis kõik, kes vastupanu tasemelt ostavad, nad teavad, et siit väga raske läbi murda. Ja see on nagu nende jaoks area of value, ehk siis väärtuslik koht, kus kohast osta. Nad ootavadki lihtsalt senimaani, kui nii hing tuleb siia ja siis on täiesti vabalt nõus võtma siit ostorderi, sest et nad teavad, et neil on teiste ostjate nii-öelda support, ehk siis teised ostjad toetavad nende tehingud põhimõtteliselt. Et jah, need põhimõtteliselt toetus ja vastupanu tasemel on sellised kohad, kus kohas nii-öelda tehingud lihtsalt nagu vahetuvad põhimõtteliselt, et meil on siis, ütleme, meil on vastupanu tase, toetustase, et siin vahepeal kõik, mis toimub, et need äärmuslikud kohad on siis need kohad, kus nii müüjad kui ka ostjad on nõus turule sekkuma ja oma raha riskima selleks, et teenida endale elatist põhimõtteliselt. See ongi nagu selline vahetus koht, et sellised spetsiaalsed kohad, kus inimesed on nõus
tulema julgemalt turgudele siselema ja riskima oma raha. Ja põhimõtteliselt nagu ajaloolised tasemed võivad olla ajaloolised, võivad olla sellised nädalased, võivad olla eelmise päeva omad, kes iganes kuidas vaatab turgeks. Mulle meeldib öelda, et ei ole õiget ega valet vastust, on sinu uskumused. See, kuidas sa nende uskumuste peal oled valmis raha panustama. Sisuliselt millega see ongi, tegu ongi sellega, et teatud hinnatase, teatud koht, kus turg ühiselt saab aru, et seal on palju ostuordereid, seal võiks tulla ostmisvõimalus. Nad lähevad sinna, panevad oma orderi ja ootavad kuni põhimõtteliselt oma sellele arvamusele siis kinnitust. Ja samamoodi on ka müügi orderitega sama ja põhimõtteliselt sellele vastavadki siis sellele tekib mis teatud kohtades, kus on siis toetuse vastupanu tase, koht, kus siis kas ühiselt suur osa müüjaid või ostjaid suudab siis ühel arvamusel tulla, et seal on siis nende jaoks väärtuslik koht selle pärast põrkubki. Ja põhimõtteliselt ongi, et kas toetuse vastupanu on sul abiks või ei ole. Muidugi on, kui sa jällegi aru saad, mis põhjustab kauplemist või mis põhjustab hinna, nii-öelda on hinn nagu liigub, eks ju. Ja kui teatud kohas näiteks tabutab või mingisugune selline sasi funda, hästi selline konsolideerumiskoht, siis need on sellist kohatus võib olla raske nagu läbi murda. Et see on küll kirjas, et vaatame reaalajas graafikud, ma tahaks täitsa lõpus neid vaadata, et teeks selle hästi käpet läbi, mida ma lihtsalt võib-olla raiskan aega. Ja ma tahakski näidata neid strateegid. Siin on siis vahemikus kauplemine, siis mulle meeldib öelda, et see on nagu box trading, et kastis kauplemine. Meil on selline kast ja kõik, mis seal sees toimib, on siis sisuliselt kastis kauplemine nii kaua, kui me seal sees kauplemine, siis me lihtsalt rangime, see on inglise keeles ranging, põhimõtteliselt edasi tagasi üles alla, mingit kindlat nagu sellist suundumust ei ole, me lihtsalt oleme paigal ja käibki selline kauplemine. Et jah, seal siis toetusi vastupanu tasemetel me saame minna kas lühikeseks või pikaks, et näiteks kui see esimene punane nool siin, sealt alates me hakkame ainult seal, hakkame otsima nii-öelda pikaks minemise positsioone, jälgime, mis on hästi tähtis, et kui hind sinna jõuab, siis on hästi tähtis teada või aru saada, kuidas ta sinna jõuab. Kas ta jõuab sinna impulsiivselt või siis vaadake see channel, see on nagu selline ascending nature. Ta tuleb alla, tuleb korra ülesse, tuleb alla, tuleb ülesse, tuleb alla ja ülesse. Et alati see on hästi tähtis selline hinnastruktuur, ascending channel, kus siis ta liigub alla poole, kuid ta võtab ära üksteise, ta võtab nii-öelda eelmised madala ära ja siis keegi uuesti ostab. Et jah, nendes siis ekstreemsetes kohtades me saame tehinguid nii-öelda sisse võtta. Ja kauplem ja kasumi võtmises käib alati teisel pool siis seda range'i. Ja niimoodi põhimõtteliselt ongi. Läbimurdud, see breakouts on siis põhimõtteliselt kõige lihtsam on teha seda läbi retesti, ehk siis ootame ära, kuni see nii-öelda breakout toimub, see esimene küünal, kui ta murrab sellest vahemikust välja, see on ka põhimõtteliselt selline range, omaette aga väiksem range, et kui see on mingi, see võib olla kas või 15 minuti graafiks ja ootame lihtsalt ära retesti, mis siis peaks olema umbes siia, siin esimesel puhul ta siia tulnud. Aga teisel me saime ilusti, sulgusime siin selle kasti peal ja siis tulime, saime siit tagasi põrkuporra. Põhimõtteliselt see on üks seda, mida isiklikult igapäevaselt nii-öelda kauplen. Break and retest of a consolidation box. Ma seda näen, siis mulle pakub alati huvi see
on, seal on palju, mul isiklikult palju kriteeriume, ma olen treide päris palju võtnud ja näinud nii mõndagi, et nad treilivad ka vahest ja teevad fake out, et kui hind nii-öelda soovib tagasi boksi minna või siis lihtsalt stop loss võtta, et minna hoopis teisele poole. Selleks, et hind saaks liikuda, tal on alati vaja likviidsust ja likviidsust ta saab siis, kui ta võtab stop losse. Et jah, kui aga õnnestunud breakout trade, siis tasuks stop lossi nii-öelda trailide, et siis sa kunagi ei tea, kui palju hind suudab liikuda ja kui sa arvad, et sa tead, siis noh, kui sul on kindlasti strateegia, näiteks sa võtad ühe kolmese trade, üks 1% riskib, 3% võtad vastu, siis on fine, aga üldiselt keegi ei tea, kui palju see, noh, sa võimest tahad saada võimalikult suurt kasu ja kõige parem sellisel juhul on mitte arvata, vaid anda turul võimaluse sulle näidata, kui palju ta suudab liikuda. Ja seda kõige parem teha, siis kasutades training stopi. Järgmine võimalus on kanalid kaubelda. Punased nooneks näitavad sinusti supporti või resistanceid ja kaks siis vahelist näitavad supporti ja siis jällegi see sama break siin pärast neid punaseid naletisi break, siis tuleb tagasi. Noh, see on muidugi selline price action ei pea kunagi olema. Vahepeal ta on täiesti clean, respektib isegi wicke. Aga teine kohes pead ridada vahelt lugema. Ja siin, kui sa oleksid kohe selle trendi joone peal kanali peal longi leionud, siis oleneb siis oleneb, mis su stop loss on. Ilmselt sa siin oleks kaotuse saanud, sest tavaliselt läheb see selle eelmise low alla, aga alati on võimalik uuesti teinimust sisenud olema vastavalt plaanile. Ja indikaatorid on põhimõtteliselt siis erinevad indikaatorid on võimalik kasutada selleks, et aru saada, kus hind praegu on, kas ta on toetuse või vastavalt toose, kas ta on nõrk või tugev. Mõned sellised on MACD, RSI, libisev keskmine. Mina isiklikult MACD RSI ei kasuta. Libisevad keskmist minu enda isiklikud graafikud on kõik hästi puhtad. Ma vaatan ainult hinde ja nii-öelda trendi, aga 50 EMA on mul tavalises telefonis nii-öelda olemas, sest et see 50 EMA on suhteliselt hea indikaator minu ajaks vähemalt. Ma ei vaata seda nagu üldiselt graafikat, aga kui ma vaatan telefoni, siis ta on päris selline tugev toetustase, millest kohe nagu ja samuti ta on nagu magnet. Ma olen hästi palju näinud seda kohe, kus ta lihtsalt tuleb selle poole lihtsalt nagu räige litriga tuleb selle näiteks tunni ajas graafiku, kui ta ei ole kaua seda 50 EMA-id puutuda saanud, siis ta tuleb väga suure hooga ja täpselt seal ta saab kohe vastu. Ja turg saab ühiselt aru, et seal ta niisama kohe läbi ei pressi eriti, kui ei ole mingit fundamentaali järgi, et siis jah, see 50 EMA isiklikult, kui valida kõigest RSI-des ja MACD-des, siis mulle isiklikult sobib kõige rohkem libisev keskmine. Aga teine asi on nii-öelda Jaapani küünlamustrid. On head indikaatorid. Kui neid lugeda, siis see on kõige parem indikaator, sest et hind ongi meie jaoks see, mis tegelikult määrab ära, mis järgmisena nagu saab, et kui sa oskad hinda lugeda ja hinna nii-öelda mustrid ja küünlamustrid ja hinnamustrid, siis see on the way to go minu ajaks vähemalt. Minu ajaks on see kõige tähtsam asi turgudel õppima hinda lugeda ja hinna natuur on minu ajaks hästi suur parim indikaator põhimõtteliselt, kui sa oskad aru saada, kuidas hind liigub ja mis on nagu hinna natuur. Samamoodi ma näitsin seda sending nature, kui ta tuleb näiteks mingi selle vastupanu tasemele, näiteks corrective niimoodi. See on väga suure tõenäosuga on see, et ta tõmbab siit ülesse, kui ta niimoodi, ja ascending ja descending nature on hästi tähtis, et põhimõtteliselt see ongi minu enda jaoks nagu turgudel kauplemise saladus.
aga jah, küünlamustrid, hammerid, bullishing golfingud, bearishing golfingud, et sellised asjad, kus näed näiteks bullishing golfing, kus näed, et ostjad said siit selge eeliseks, siis kui sa oskad seda lugeda ja kaasa minna sellega, siis see on alati hea confirmation. Ja selline asja, kui me näete mingisugust konsolideerumist sellist, price listi liiu kuskile, et on eriti veel toetustaseme juures, et vastumata osame juures, siis see näitab seda, et ei ole lihtsalt piisavalt jõudu, et läbimurde, siis suure tõenäosus, kui me lähme lihtsalt teisele poole ja see on tegelikult, see ka näitab väga suures osas seda, kui tugev on hind. See ongi põhimõtteliselt, et hind on nõrk, ütleme nii. Ja ma paneks kohe sulle käima. Siis ma saaks paari seda näidata ka. See tuleb. Et jah, sellised küünla vihud või siis varjud on siis väga tugevad indikaatorid, et ma eriti kui tõen vastupanu tasem juures, siis see on väga hea märk, et ma siin ei tule läbi. Võibolla isegi tuleb, aga mitte suure nagu jõuga ja võibolla tegema seda fake-outiga. Aga vaataks korra paari graafika näiteks. Nüüd on vaadanud, võiks rohkem isegi nüüd võibolla live'is, mis on mingisugune asi juhtunud. Aga isegi kõik ette, mis teis on. Näiteks, mis ma tahtsin näidata? Eurust. Siin on... Ta natuke jääb nagu põlgoosalt öeldes. Ühesõnaga, kuidas ma näiteks, hästi lihtsalt, siin on olemas. Näiteks see on puhas selline box trade. Ma kirjutan. Et see on näiteks selline ranging price action. Selles, no nii. Aha. Sellises price actionis, põhimõtteliselt kaupleen on hästi tähtis aru saada, et kus kohas me, mis see price action praegu teeb. Siin vaadeks, siin sa ei tea kunagi, mis see price nagu järgmisel teeb. Mida me saame teha on see, et me paneme põhimõtteliselt siia oma sell limiti ja siia oma buy limite ja põhimõtteliselt üritamegi leida võimaluse, kuidas põhimõtteliselt on niimoodi, et kui me siit murrame läbi, siis suure tõenäosus tuleb tagasi ja me saame selle break evenisse võtta. Ja kui me siit murrame läbi, siis me tuleme tagasi ja siis saame ka selle tehniliselt nagu break evenisse võtta. Ja siis näiteks kaubelda selle trendi breakouti poole. Et siit sellest price actionist hinnategevusest ta kuskil hakkab varsti ta saab korraliku impulsi ja impuls on vaadaga see, et kui me põhimõtteliselt, mida see tähendab see, kui me selles vahemikus range'ime, siis turg ei tea täpselt, kuhu ta minna läheb, lihtsalt kogub ennast ja tavaliselt see breakout tekib, siis ta tekib selline korralik, ütleme, midagi sellist, siis 190 pipi, praegu kogu see vahemik on mitte suur, ühesõnaga siin sa ei saa palju nagu 80 pipi, et aga siin on hästi lihtne nagu stop losse saada, et see on põhimõtteliselt, mina mulle endale isiklikult ma ei treedi sellest, ainult siis kui ma näen, kui ma tahan olla võitjate poolel, ma vahepeal ei vitsi jageleda nagu, kui ma ei tea, kui on ebaselge, kus kohta see turg liigub, eks ju. Et vaat me euren SD näiteks on üks mu lemmikult paare, mis viimasel ei ole nii hästi toiminud, mis ma olen, kui ma olen vaadanud, et siin sai muidugi ilusa sellise trendi alguse, aga siin me oleme ka põhimõtteliselt. Siin ma ütleks, et nüüd me saimegi selle
läbimurde ja siin on ilus Head and Shoulders ka. Muidugi see on hästi subjektiivne mulle isiklikult. Ma ei ole päris kindel nende Head and Shoulders, enamasti see ei ole mu plaanid. Ma olen väga huvitav, kuidas ta reageerib. Aga siin tehniliselt me saime nagu välja läbimurde sellest paarist. Et tavaliselt siis, kui seda treidi soovite teha näiteks, ma ei tea, mina isiklikult kauplen seda EURNST mingi 25 pipi stopiga, aga kui see limit panna siia, siis tavaliselt, see on muidugi hästi suurel skaalal, aga põhimõtteliselt on võimalik niimoodi, et siia kuskile keskele läheb stop loss ja siis risk reward, no, see võib jääda purjetama siit, nagu ta siin põhimõtteliselt tegi, et jah, näiteks selline, et see on näiteks impuls, kui te soovite nagu näha, mis tähendab boxis tradimine või siis see on mõige 4-tunni graafik ka, mis tähendab seda, et kas me rangeime või me trendime, siis siin on ilmselge, et me trendime, turg on otsustanud, kuhu ta minna tahab ja siin see on põhimõtteliselt see sama channeli trade, eks ju. Kuna ta on see USVIS on selline natuke tobeda price actioniga, ma ise isiklikult ei kauplegi teda praegu, sest et ma kauplen ainult neid paare, mida ma olen järve testinud ja mis pakuvad, milles ma saan nagu, mis on reliable, eks mulle nagu kindel, siis siin põhimõtteliselt ongi see, noh, ta tuleb jälle vastupanutase ja noh, ta ei pruugi olla selline clean price action, eks ju. Kuigi, noh, jällegi, kui need mis iganes. Ühesõnaga, minu ajaks see kogu noh, see kanalis vastupanu taseme kauplemine, ma isiklikult ei ole seda kunagi nagu isiklikult teinud, aga siin on põhimõtteliselt see sama trade võib varsti tulla, et kui ta saab siit näiteks mingisuguse läbimurde sellest kanalist, siis ta tuleb tegema retesti ja siis üks asi, mida ma võin öelda, on väike saladus, et kui see on ascending channel põhimõtteliselt, kogu see asi ongi see ascending channel. Price tuleb ülesse, murab läbi, tuleb ülesse, murab läbi, tuleb ülesse, murab läbi, tuleb ülesse, murab läbi, tuleb ülesse, murab läbi ja nüüd ta nii-öelda uuesti murab läbi. Et siin on põhimõtteliselt sisuliselt ainult aja küsimus, millal ta siit hakkab üles minema ja siis suure tõenäosega. Mis juhtub on see, et ta hakkab minema impulsiivselt, ehk siis ainult ühes suunas täpselt samamoodi nagu näiteks eurus tuli siit ülesse. Et mõttes küll, et see oli siin päris üha ilus run, eks ilusti trendis, aga mis tegelikult oli see, kus tuleb lihtsalt ülesse. Siin korral käib alla, aga järjest tuleb ülesse. See ostu jõud on nii meeletu, siis see kogu see muu siin tundub tegelikult poisike selle kõrval. Aga üks asi, mis üks selline secret nende selliste kanalitega on see, et on läbi aegade turgude algusaegadest peale on siis testitud sellist asja, et kui see breakout see üles tekib ja ma ei tea, kas tuleb retestima või tule, ta alati ei pruugi tulla, siis hind lõpetab seal, kus see channel sai alguda. Ehk siis põhimõtteliselt siin on see take profit target sellisel juhul. Või siis, noh, siin on muidugi vaieldav, kas ta siis sai siit alguse või siis sai siit alguse. Et kaks nagu sellist võimalikku potentsiaalset target. Et kui ta tuleb selles ascending channelis, siis 90% tõenäosus on, et ta jõuab ühel hetkel siia välja. Millal ta jõuab? Kas ta teeb siin 100 fake outi, mitu wiki või mingit uudis siin vahepeal tuleb, keegi seda ei tea, aga 90% tõenäos on see, et jõuab siia välja. See on siin long term thinking. Võt, aga jah, selline see tahtsin korral näete paar graafikut ja kokkuvõtteks siis tahan öelda, et toetuse vastupanu tasemed väga paljude kauplejate poolt kasutatud võib olla väga edukas, kui sa oskad seda nii-öelda lugeda ja kui sa
nii-öelda teed seda enda jaoks selgeks, kuidas ja mis vastavad osavad sinu kaupmetspaaniga kõrgemini kokku lähevad. Erinevad võimalused, kuidas toetuse vastupanu tasemeid selle kasutada on siis vahemikud, läbimurded ja kanalid ning siis indikaatorid, mis võivad abiks olla isikult soovitan 50 EMA-id, jällegi järel testida ja vaadata, kuidas see toimib. Ja siis küünlamustid on väga head. Alati küünal annab märku hinnatugevuses, mis kogu selle suure poti orderite taga toimub. Küünal annab märku sellest, nii olekski tähtsam. Ja järgmine veebi seminaar on järgmine kolmapäev. Ja see tuleb awesome ja regale. Ja ma tänan teid, et olete siin live'is. Ja ma loodan, et meeldib see, et me siin teeme. Ja võite mulle alati kirjutada. Ma olen alati põhimõtteliselt. Ma teen webinari ja see on selline personaalne asi, mis iganes küsimustel tekib. Näiteks, kas see strateegia on hea või kuidas järjeldestada või kas võite mul on kauplemist plaani saata või mis iganes. Ma olen alati teie jaoks olemas. Maksim.chilo.admiramarkas.ee ja ainult tuld, et tasuta kauplemis abi on teie pärad. Hea meelega aitan, kui teid huvitab kauplemine, siis parim on, kui teil on kellegi pool pöörduna, mitte lihtsalt lampi treide ja lampi pimenes toas ringi käia. Pane ikka taskulamp tööle. Aga jah, kastage meie kodulehte, meil on seal palju koolitust artiklit all, leiate hästi palju erinevat materjali eesti keeles. Ja selge, siis suur tänu teile küllastamast webinari ja juba järgmise korrani. Thank you.